Hnub no rov qab cav txhua txhua hniav na yom, cav txhua txhua hniav Kaub Dis na. Txhua txhua hniav Kaub Dis xa mus rau lub qhab nyob rau Luam Phab Npas dua na. Leej twg toob kas no los xa tau na, tseem tshuav thiab na. Rov qab cav li qub li chaw dua na yom. Kaub Dis na. Ntim zoo npaum no na, cov no yog cov es ntim nab cos xov tooj tab sis mas nws kuj zoo kawg nkaus na. Yog muaj tus me ci ci no ces, yog twg muaj tus me ua ci ci, cov phooj ywg nyob deb nyob ze xam maj xa tau na. Kuv muaj txhob xa rau nej tau txhua txhua lub sij hawm na yom. Phiaj tej nej muaj npaum li xav khoj ntxoog xwb ces xam maj xa rau nej na. Cav li no kiag. Ib pliag ces kuv mam li thaij peb mus xa nram Nub Xib na. Npaum li xav Nub Xib ces nyob ze ze xwb na. Xa kiag ces faj duaj xwb na yom. Txog kiag li no lawm na. Nub Xib nyob no kiag yuav faj mus rau Nub Xib na. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau cov lub qhab txhua leej txhua tus uas nej ho tseem vaib cais txhua txhua hniav Kaub Dis thiab na. Thov kom nej coj mus siv los kom tau phom pab nyuj raws li qhov nej xav tau na. Thiab tsis tas li ntawd lub txhua txhua hniav no los yeej yog lub txhua txhua hniav uas raug nyo hav zoov tshaj plaws li thiab os.